Kia ora mai anō rā e te iwi ki Tōkio ināianei, kei te whakarite ā tātou toa kauhoe mō tā rātou rēhi tuatahi, ā rātou rēhi tuatahi a ēnei rangi whakatā nei. I kōrero tā tātou tangata i Tōkio, a Rapaera Tāwhai ki ngā Māori ka ruku ki te wai o Orimipiria ā tōna wā. Rapaera, kei te pēhea rā ngā kare ā-roto, te wairua rānei o tēnā, o tēnā o ngā toa kauhoe Māori i tēnei wā nei? Āe Scotty, e rite ana, e hikaka ana te wairua. Nā, i kōrero au ki wēnei o ngā kaipara Māori, ko tētahi e whakapaetia ana ka whai mētara, ko tētahi anō he tore kai huruhuru ki tēnei o ngā taumāhekeheke, ka mutu ko ia te pōtiki o te whānau. I poroporoakitia mā te haka. Ka pōhiritia ki Hapani mā te haka anō hoki. Yeah, it's been it's been crazy so far I think, just the enormity of the whole thing, you know, um, walking round and you're seeing athletes from obviously different disciplines and that kind of thing, as well as, you know, famous swimmers and all that kind of um, jazz, I guess. Um, so it's been pretty awesome, just, you know, getting to see all these people walking around and, you know, be in the same position they're in. Ko te uri o Ngāi Tahu te pōtiki o ngā kaipara katoa o Aotearoa e whakataetae ana ki ngā taumāhekeheke. He 17 noa te pakeke, heoi, e rite ana mō te kauhoe me ngā mako nui. I get at this point I'm feeling pretty good, I mean training's gone really well so far, um, you know, adapting to the environment, the heat, the facilities has been really easy. Um, yeah, I'm just, I'm really ready to race I think, um, Sunday can't come soon enough for me. Ahakoa ōna whakaaro ki tana rēhi kautāwhai tuatahi, e mōhio ana hoki tērā ana mahi kāinga hei whakaoti māna mō te kura. Yeah, as you said, it's school holidays, so it isn't something I've had to worry about over the last week and coming into this week. Um, there'll be a little bit when I get back to MIQ, um, which I'll be able to smash out pretty easy. Kua hau kē te rongo o te uri o Waikato Tainui ki ēnei whakataetae. Our beds are made out of plastic. He whetū ki te wai, ki te ao TikTok anō hoki. Hit a million views just before which was like so gnarly. Hei tēnei Rāhoroi tana kauranu tuatahi, tērā te tūpono nui ka eke ia i tēnei tau. Hei tāna kua rongo kē i ngā tautoko nui mai te kāinga. I've had a few messages from people on my iwi and you know they're all so excited to watch me race and to see someone from you know their part of the world to to race and to hopefully succeed. Me tana kaha āki i te iwi Māori kia whai wāhi ki tēnei hākinakina. It is tough, you know, I, it's hard to find that connection with um, the Māori people and trying to figure, I'm still trying to figure that out as I, as I go along and I definitely want to you know, integrate that more into what I do on social media and what I do on a, to a, you know, on a daily basis. Could be one of your TikToks. Exactly. Ākuanei ki te ai.